بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Так, нахьву жайна дӀадоьшур ду, иншааллахӀ. باب معرفة علامات الإعراب. ИӀрабан билгалонаш йовзар, и баб, глава. Так, للرفع أربع علامات. Рафъ бохуш дерг, то есть, ша, короче, рафъ боху ду аша тӀаккха дӀаяхана урокехь дийцина вай, ша дамма хилар ду, уггар первый девзаш дерг. Цуьнан диъ билгало ю, الضمة хьалхарниг ю, والواو, вав ду, والألف, алиф ду, والنون, нун ду. فأما الضمة فتكون علامة للرفع. И дамма хуьлу хьуна билгало рафъана في أربعة مواضع, йиъ меттехь, في الاسم المفرد, то есть единственное число исм йолчу хенахь, وجمع التكسير, жамӀу таксира, например, كتاب, كتب. كتب иза жамӀу таксир олу цунах, то есть доьхна жамӀ бу иза, тӀаккха цигахь хуьлу боху. То есть معلمون бохуш ерг салим ду, то есть уна аьлла окончание, цунах салим олу. Вуьшта йолуш йолу множественное число, цунах именно таксир олу. ТӀаккха цигахь وجمع التكسير боху. وجمع المؤنث السالم. То есть معلمات бохуш долу дош, цигахь муаннас ас-салим, то есть женский род жамӀ ду хӀара ас-салим. То есть معلمات и салим ду. والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. ТӀаккха настоящий хан фиӀл ю, глагол ю, шен тӀехьа хӀумма шех кхетта доцуш. ХӀумма кхетта доцуш, то есть рафъ, именно вай дуьйцург дамма ду кхахь, например, يفعلون ца хуьлу иза. То есть يفعل ша ду, а тӀехьа цхьа Ӏамал хуьлу цунна, يفعلون, يفعلان аьлча уже дамма дӀа ма долу вай цигара. То есть вав хуьлу, يفعلون хилча вукхунна кхиниг хуьлу. Иза тӀехула ца деза боху, хӀара дешнашкахь хуьлу боху иза. Дамма, хӀинца вай дийцинчохь. وأما الواو, вав, فتكون علامة للرفع في موضعين. ТӀаккха и вав, и рафъан Ӏалама билгало хуьлуш ю шина меттехь, في جمع المذكر السالم, музаккар ас-салим, то есть салим йолуш йолу жамӀ ю иза, мужской род. وفي الأسماء الخمسة. ТӀаккха وفي الأسماء الخمسة боху. То есть вав فتكون علامة للرفع في موضعين في جمع المذكر السالم, то есть معلمون, тӀаккха المدرسون, разница яц, цигахь хуьлу иза. وفي الأسماء الخمسة, тӀаккха пхиъ исм йолчохь хуьлу боху иза, вав билгало рафъана, وهي, уьш муьлш ду аьлча, أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال. То есть хӀара дешнаш ду уьш, وذو مال. То есть вав ду кхахь вайн, именно рафъ гойтуш, именно иштта дешнаш ду уьш. وأما الألف, алиф, فتكون علامة للرفع. Я рафъана, то есть именно фаӀил хилар ду кхахь дезарг, цуьнан билгало хуьлу في تثنية الأسماء خاصة. То есть исманаш двойственный йолчу хенахь ду, къаьсттина цигахь хуьлу боху иза. То есть алиф, то есть معلمان, тӀаккха طالبان, разница яц. То есть алиф ду цигахь, معلما, тӀетухуш долу, и ду вайн цигахь дезарг. Иза дӀаделина. وأما النون, нун хуьлу, тӀаккха فتكون علامة للرفع في الفعل المضارع. في الفعل المضارع. Иза билгало хуьлу хьуна рафъана настоящий хан глаголехь, إذا اتصل به ضمير تثنية. Цуьнца двойственное число дамира тӀекхетча, أو ضمير جمع, я жамӀ дамир тӀекхетча, أو ضمير المؤنثة المخاطبة, я المخاطبة шен къамел долуш йолу зуда ю, то есть цуьнан дамир хьуна тӀекхетча. То есть хӀокхахь хӀун ду, нун муха хуьлуш ду, например, يفعلان эр ду вай, или يفعلون эр ду вай, и تفعلين, то есть ахь дина. Вот, уьш и дешнаш ду уьш, например, пример шу просто ялош ю шуна хетийта. وللنصب خمس علامات. Насбана, то есть насб хӀун дара вай, фатхьа далар ду-кх вай, уггар вайн цхьа атта хууш дерг дуй, цуьнан пхиъ билгало ю. الفتحة, фатхьа ду, والألف, алиф ду, والكسرة, والياء, то есть касра ду, я ду, وحذف النون, нун дӀадаккхар ду, нун дӀадаккхар ду. ТӀаккха хӀинца хӀокху кхидӀа дуьйцур ду, и кха, فأما الفتحة, фатхьа цу лаьцна аьлча, فتكون علامة للنصب, то есть фатхьа хуьлу хьуна и насбан билгало хуьлу иза, في ثلاثة مواضع, кхаа меттехь, кхаа меттехь хуьлу. في الاسم المفرد. ТӀаккха единственное число исм ю-кх иза, في الاسم المفرد боху. То есть رأيت كتابا, например. То есть и именно фатхьа лоруш ду цигахь дерг. وجمع التكسير. Таксир жамӀ лоруш ду хӀокхахь, например, رأيت كتبا эр ду-кх вай. ЖамӀ, именно кутуб таксир дара вай, жамӀ таксир. Доьхна именно жамӀ. والفعل المضارع, тӀаккха настоящий хан глагол ю, إذا دخل عليه ناصب. Цунна цхьа фатхьа далош, насб деш цхьа хӀума деанехь цунна хьалха боху. ولم يتصل بآخره شيء. ТӀехьа хӀума кхетта дацахь, тӀехьа хӀума кхетта дацахь. То есть لن يدخل. يرحمك الله, например, لن يدخل, لن يدخل, то есть لن тӀедеана насиб ду иза, لن يدخل, например. То есть именно насбан Ӏалама хуьлу-кх и фатхьа хӀокхахь. وأما الألف, алиф, цунах лаьцна аьлча, فتكون علامة للنصب في الأسماء الخمسة. То есть и алиф хуьлу хьуна, и насбан билгало хуьлу иза пхеа имехьа, пхеа исмехьа, نحو رأيت أباك وأخاك وما أشبه ذلك. Иштта кхидӀа хӀинца вай хьалха дийцинарш дарий, вот цуьнга догӀу и боху. Так, وأما الكسرة, касра, فتكون علامة للنصب في جمع المؤنث السالم. То есть касра хуьлу хьуна насбан билгало именно муаннас ас-салим, то есть женский род салим жамӀ ду-кх иза. То есть رأيت تلميذات, то есть касра ду цигахь. وأما الياء, я лаьцна вай аьлча, فتكون علامة للنصب في التثنية والجمع. То есть я хуьлу хьуна насбан Ӏалама في التثنية والجمع боху. То есть رأيت كتابين, например. كتابي, то есть я ду цигахь дуьйцуш дерг, тасния, то есть двойственное число. والجمع, то есть رأيت معلمين, то есть معلمين, то же самое. وأما حذف النون, тӀаккха нун дӀадаьккхина хилар, فيكون علامة للنصب, и насбан билгало хуьлу иза في الأفعال الخمسة التي رفعها بإثبات النون. И насбан билгало хуьлу пхеа глаголехь хуьлу иза, и глаголаш ю уьш, церан рафӀа нун хиларца хуьлуш йолуш ю уьш. То есть уьш хӀун пхи глагол ю, например, يفعلان, تفعلان, тӀаккха يفعلون, تفعلون и تفعلين, женский род, уьш ю уьш. То есть цигахь нун дӀадоккхуш ду, дӀадаккхар хӀун ду, например, يفعلا хила йиш ю, تفعلا хила йиш ю, تفعلي хила йиш ю, то есть хьалха насб деш дош деанехь, например. Вот иштта хийцадалар ду цигахь, хӀокхахь тоьар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.